dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Da mai sauma tale ena bogi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi nikua ni da mai sota vakalevu levu ena koro vinaka oqo, Naloto. Ni bula vinaka saka na gone turaga na Rokotakau. Bula vinaka na iSaraviti. Bula vinaka na wekaqu ena loma ni koro oqo au a vasu kina. Oqo na vanua ka vu yani kina na noqu mai vakalougatataki. Na marama na tinaqu, oqo na nona koro. Koya ka vakavuna na noqu rarama meu mai kilai Jisu. Au kalougata. Dua na vosa e cavuta o Ilisapeci ni gauna sa vakabula kina vei koya o Meri. Qai lade o Joni i ketena. E kaya vaqo ka o Ilisapeci vei Meri, sa kalougata na vua ni ketemu. Au vakavinavinakataka na koro oqo. Kila ni vakavuna na noqu mai tucake rawa tu edaidai se na noqu vakayagataki mai vua na Kalou. Au na sega ni guilecava qo na koro ni noqu vasu. Vinaka vakalevu sara nomuni tiko rawa ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na gole mai Dawasamu. Vinaka vakalevu na gole mai Daviko. Turaga na Tui Mata, Roko Tui Asa, Roko Tui Colo, kei na vanua vakaturaga ni Ratu. Ni bula vinaka na veitiki ni yago i Karisito. Ni bera tiko ni vunau, na via kacivaka rawa dua na itukutuku na Vakaraubuka mai qo. Ena caka tiko ena dua na keba ni youth mai Dawasamu. Na via sivita tiko na 3000 na youth. Vei kemuni na youth ni All Nations Christian Fellowship. Ia kemuni tale ga na youth ni via tiko na keba, na keba vinaka. Baleta na ivalu sa valuti tiko qo na drugs, na HIV. Sa gadrevi meda na lako, era na lako yani na dauniveituberi ka ra kena dau ka ra vulica na vakadomobula ni tara na wainimate ni veivakamatenitaki. Ia, sa au sureti kemuni kece na youth. Ia, na macawa mai qo. Na oti na macawa mai qo, na macawa tarava na caka na veivakalotutaki mai Sawa. Ni oti o Sawa ya, macawa tarava ena keba kina na youth kece i Verata. Oti ya sa na qai caka na veivakalotutaki mai Daviko. Na noa keirau veitalanoa tiko na italatala qase i Verata, qase ni lotu Wesele ena wasewase levu o Verata. Sa ra tukuna tiko kina ni meda sa valuta vata na ivalu oqo. Meda sa na masu vata, da veivakalotutaki vata me rawa ni kune na vinaka. Ena sega tale ni rua na isau ni taro, kemuni na wekaqu. Sa o na Jisu duadua ga. Se mani vakacava na nona lako mai na ira na counsellors, me ra mai counsel taki keda na iwalewale ni bula. Sa na sega ni dua tale na vanua ni bula, sa o Jisu ga. Sa ra kila tiko na veiliutaki na matanitu, ra kila kece tale tiko ga na veiliutaki na vanua, na lotu, ni o Jisu na iwali ni leqa. Ia dau qai vakayawaki keda na noda via kauta mai eso na ka e tukuna tiko vuravura. Na iwali ni leqa, Turaga o Jisu Karisito. Au sa vakavinavinakataka na veiqaravi vakaitamera vakayacori ena loma ni koro vakaturaga oqo. Vinaka vakalevu sara na yalo vinaka. Vei kemuni na se tu na nomuni items, na qai oti na, oti tiko na ivunau, na lako tiko na gunu tiki, ena keimami na via sarava tale ga na nomuni meke. Io. Sega ni tukuna ni bibi na vosa ni Kalou, mamada na meke. Ni meketaka tale tiko na vosa ni Kalou. Ia me sa lako rawa mada ga na ivunau, ni qai meke tale tiko na youth. Nikua ni yalolailai na kena bogi nikua. Ni na meke tu ga. Ke ni via wavoki vakarua, vakatolu, ko sa ni meketaka oti. Ena kena bogi sara ga na bogi edaidai. Au vakavinavinakataka tiko na bogi au kaya tiko vei tavale Nia. Au tabani kana sui vaitamera mai Kumi na noa. Au sa namuraka sara ga na sui, keitou mai gunu ti. Qai musumusu ni madrai ra ya veimama tu ga mai. Keitou yarua na bili tu sa vakavodo sara ga vakalevu. Sega ni kila niu na lai vunau i Sawani. Au sa guilecava tu noqu lako i Sawani. Sa au cici tiko meu lako i vale, sa voleka na 6. Sa qai ratou qiri mai Sawani, sa na tekivu saka tiko ga na lotu na 6. Sa soli sara ga na gauna, kila tiko na Kalou niu sa guilecava tiko. Kila tale ga o koya, sa lekaleka, dua na aua sa sega ni vakavakarau kina vakavinaka. Dua na message qai biuta o koya sa duatani sara ga. Na taubi ni uca. Cici ga mai na tamata nodra veivalevale. Ni ra sa via mai solia na nodra bula vei Jisu. E tukuni meu vakayakavi sa au gunu Jisu tu ga. Oti sinai tu ena kete i kumi. Ia au vakavinavinaka noqu mai tiko rawa ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu sara. Vakarorogo tiko mai Tukai. Tukai Seru, luvequ, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu Tisiga. Mudou kece na tiko qori mai Amerika. Buna, tinai Buna Melia. Dou bula vinaka, kila dou vakarorogo kece tiko mai. Dou bula vinaka Dorisi kei Mama Onisi mai Sacramento. Caka tiko ga na veivakalotutaki nodatou koro. Kemudou na tiko mai Australia, mai New Zealand, na veiyasai vuravura, kemuni na gone ni na loto ni sa tu mai na British Army, ni bula vinaka. So beka ni tiko mai na Tokalau e Loma ena vuku ni veisaututaki, se na yasai Viti cava ni tiko mai kina. Na vakavinavinaka tiko na gauna ni Kalou. Au kaya tiko vei iratou na italatala, na vosa tukuna o Jisu vei Nikotimo, na cagi ena liwa ga na vanua e via liwa kina. Ko sa mata ni cagi tiko e Verata qo. Na cagi ena toki, ena dau veisau. Ia ni sa liwa ga, da sa vakamuria na cagi. Baleta ena kauta mai na vinaka ki na noda bula. Ni dau oti e dua na cagilaba levu, e duatani sara ga na bulabula ni vanua. Au a tiko mai koro ni oti o Winston, ra tukuna ira e dua na bulabula ni qele i koro. Na gauna sa vanadoko kina oqo o Winston, e dau kauta mai na veivakabulabulataki vakayalo ni da toso vata kei na nona cagi na Yalo Tabu ni Kalou. Kemudou na luvei Rokatakala, dou na raica na ka levu ena cakava na Kalou. Sega ni baleta ni keitou mai veivakalotutaki, baleta ga ni nona gauna na Kalou. Kevaka keitou sega ni tiko i ke ena dua tale na matalotu, ena mai cakava ga na nona ituvatuva na Kalou, me vakayacori na veivakalotutaki. A oti tiko mai na koro, na ivuruvuru, dewa mai qo i ke. Dou na tarai Verata taucoko. So tale na veikorokoro sa gagadre tiko mai Naisaumua, mai Naiborebore. Era sa vinakata tiko mai me toso yani na cakacaka ni Kalou. Sa sega ni rawa ni walia rawa na leqa na tamata edaidai. Na iwali ni leqa sa tiko ga ki vua na Kalou. Au na wilika rawa vei keda na noda lesoni e tiko mai na iVola ni Nodra Lako Yani na Isireli, wase 17, na tikina ga e 4 ki na tikina e 6. Ka tiko vaqo na kena rogo: A sa tagi vei Jiova ko Mosese ka kaya, A cava meu kitaka vei ira na tamata oqo sa vo lailai me ra vakaviriki au ena vatu? A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako yani ena matadra na tamata, ka kauta vata kei iko na ititoko, ka kauta vata kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, kei na nomu ititoko, koya e yavita kina na uciwai. Mo kauta ga ena ligamu, ka lako, raica, kau na laki tu ena matamu mai kea ena dela ni uluvatu mai Orepi. Ia ni ko sa yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu kina na tamata. A sa cakava vakakina ko Mosese ena matadra na qase ni Isireli. Kena iVola Tabu vavalagi: So Moses cried out to the Lord, saying, "What shall I do with these people? They are almost ready to stone me." And the Lord said to Moses, "Go on before the people, and take with you some of the elders of Israel. Also take in your hand your rod with which you struck the river, and go. Behold, I will stand before you there on the rock in Horeb, And you shall strike the rock, and the water will. Dua na leqa, a sa leqa vakaitamera sara ga. Era leqa lalai ena vanua e sega kina na dravuisiga, ia leqa levu ena loma ni vanua dravuisiga. Qai nona veikau tiko mai na Kalou mai Ijipita i Kenani, me ra curuma tiko ga mai na dravuisiga. Eda vakavinavinakataka na Kalou ni sa dua na Kalou dau veikau dina ena vanua cava ga eda lako curuma. Au na via vunau tiko ena dua na ulutaga ena bogi ni siga edaidai, na dravuisiga, na veicalati, na dredre ni bula o sotava. Tagica na Kalou, ena sotavi iko o koya. E dua na ka e dau duatani kina na Kalou, ni sa da dau tagici koya. Baleta e vauci koya tiko na nona vosa. Tukuna vaqo o koya ena Jeremaia 1:12, niu wanonova tiko ga na noqu vosa meu vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Nona vosa o koya, dou tagi mai, au na rogo yani. Au na vakatakila vei kemudou na veika levu e dredre me kilai, dou sega tu ni kila. Ni gauna e dau turu kina e dua na wainimata, tukuna na Kalou vei Esakaia, au sa rogoca na nomu masu, au sa wilika tale ga na wainimatamu. Tukuna tiko o koya, sa kalougata o ira sa dau tagi, ni ra na vakacegui. Dua na ka bibi na tagi. E dau duidui tale ga na tagi. So na tagi ni via cakava tu e dua na ka. Na balavu ni noqu lako vata kei na Kalou, au sa rawa ni kila tale ga na wainimata. So na wainimata e drodro tu ga na yasana matau. So na wainimata e drodro tu ga na yasana mawi. So na wainimata e tasova vata ena dua na gauna. A lako ni matana ruarua. Ni drodro tu na yasana matau, au kila e dua na ivalu e curuma tiko, e via revenge tiko o koya. Au sa dau tukuna sara mai, caka vinaka vei ira sa caka cala vei iko. Au sa vakila ni sa qai tasova ruarua mai na wainimata. Ni drodro tiko na wainimata ena yasana mawi, e dua na mosi sa sega ni sotavi rawa tiko. Au dau cavuta mai, na vanua cava tiko kina qori na itekitekivu ni Kalou. Ni dau tasova mai na wainimata ruarua ena dua ga na gauna, kena ibalebale koya sa kavoro dina sara ga ki vua na Kalou. Lululu vei koya e yasamu, tukuna vei koya, iko dau tagi vakacava? Tukuna ga dua na qase ni na mosi, rau veitacini, rau sa kena turaga, rau 80 vakacaca. Dua e qase, dua e gone tiko. Rau veiba tu ga na veisiga, veiba tu ga na veisiga. Dua na siga qai vosavosa tiko o koya qase, sa galu tu o koya gone. A qai kaya o koya qase, qori na ka au vinakata, niu vosa yani mo galu tiko. Tukuna o koya, dina niu galu tu, na yaloqu e tu cake tu. Kila vinaka o tamai Inoke na vosa ya, baleta keirau dede vata mai na mosi. Na veigauna ni dravuisiga, na gauna e basika kina na bula e veicalati, na gauna ni dredre, tagica na nomu Kalou. Ena sotavi iko o koya. Ena sotavi iko vakaidina o koya. Baleta e vauci koya ga na nona vosa, tagi mai, au na rogo yani. Au na vakatakila vei iko na veika levu e dredre me kilai, o sega tu ni kila. Kalougata ira sa dau tagi ni ra vakacegui. O, na gauna sa sogota tu kina na kato ni gone nei Ana. Vica na marama ni vakarorogo tiko nikua, na Kalou e sogota tiko na kato ni gone. Kalou ena dolava tale ga nikua. Qo, au tukuna tiko dua na marama sa voleka ni 90 na yabaki. Tukuni na iVola Tabu vavalagi, advance in age. Koya sa poisitaka na gauna me vakaluveni. Qai na veisiga e tagi tu ga o Ana. Tagi ni via revenge. Baleta ni dau qai vakalialiai koya tiko o Penina, ni rua na wati Elikana. Dua vei rau o Penina qai vakaluveni tiko. Vei ira na Isireli na vakaluveni, e a na blessing. Baleta e tukuna vaqo na daunisame 127, ni o ira na gone, the children are the reward from God. They are the reward. Ni o vakaluveni, reward taki iko na Kalou. Na reward ya na ivakavinavinaka ni dua na ka vinaka o cakava. Ira na gone era reward. Ia ni sa sogo tiko na kete i Ana, sa vakatataro koya vua na Kalou. Cava cala au cakava? Sa qai vaka tu ya na ivukivuki nei Penina. Me vakalialiai koya tu. Sa saga o Elikana na ivukivuki me bau oti kina na rarawa nei Ana. Sega. Sogota tu ga na kato ni gone na Kalou. Dua na gauna sa vaqo ko Elikana, Ana, sa na rua na nomu isoro. Ni tou lako cake i Sailo me tou lai vakacabo isoro, iko sa na rua. Kena ibalebale, dua nomu, vaka ga iko sa vakaluveni tu. Sega, e rua na isoro, sega ni vakacegu o Ana. Dua na gauna ratou qai lai vakacabo isoro, sa cici o Ana kei na icabocabo ni isoro, qai vaqerai kina na wai ni matana. Qai kaya o koya vua na Kalou, ke o ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni mata, ni qai rogoci au. Solia ga vei au e dua na gone, gone tagane. Au na kauti koya, Turaga. Koya na sega ni kauti, na nodra na veiyalayalati cecere duadua. Lailai na veiyalayalati ni parofita se bete. Me sega ni kauti, vakatokai tiko the Nazarite. O Samisoni. O koya na sega ni kauti, he'll be the Nazarite. Au kauti koya lesu tale mai vei kemuni. Sa soli koya vakadua me nomuni. Vuke yani o Ilai na bete qai raici koya. Ei! Cava o mateni tiko kina mo mai tagi tiko? Tukuna o koya, au sega ni luve ni vunica o yau. Na Kalou sa kila na noqu rarawa. Na wai ni mata e qerea, lako e yaro ni moce vata kei Elikana, sucu o Samuela. Na gauna e basika kina o Samuela, qai release-taka vua na Kalou e tolu na ilumu. The threefold anointing. King's anointing, me vosa ga me yaco. Priest anointing, me masu ga me yaco, me rogoci. Kei na prophet's anointing, me raica rawa na matana na veiyabaki se bera ni basika mai. Qai release-taka vei Samuela na tolu na anointing. Tolu na isoro, na anointing. Mai na gauna ni bula nei Samuela, sega ni dua na kai Filisitia e yaco rawa na border ni Isireli. Baleta ni dua na gone a soli ena gauna ni tagi. Na veigauna ni dredre, na gauna ni veicalati, na gauna ni dravuisiga, o lako curuma, tagica mada na nomu Kalou. Koya na sotavi iko vakaidina. Koya na sotavi iko vakaidina. Au sa volavola tiko nikua meu vunautaka na ititoko nei Eroni. Ko na nodra veibataka tiko na veiliutaki. Ka tukuna na Kalou vei Mosese, lako kece mai dua na tamata mai na dua na yavusa. Mera ceuta na yacadra, ko e matataka mai na nodra yavusa na nodra ititoko. Mai na yavusa i Livai na ititoko nei Eroni. Qai kauta kece mai na ititoko, qai biuta ena vale ni veitavaki. Na gauna sa kolotaki sobu ena vale ni veitavaki na ititoko oqo e 12. Na ititoko ga nei Eroni mai na yavusa i Livai, qai tarai koya na kato ni Kalou. Na gauna ga e tarai koya kina na kato ni Kalou, sa duri na ititoko ya. Na kau madu mate, qai bula. Rai tu ga o Mosese, sa bula na ititoko, vakatabana, vakase mai, vua, dreu, ena dua ga na sekodi. Sa lai yaco tiko ga mo sa tiko vua, vola, na cava beka na reveal-taka vei au na Turaga, se dua na revelation e lako mai. Sa vakatataka, Turaga, cava na message? Qai kauti au o koya na tiki ni Vola Tabu qo. Tukuna o koya vei au, so era lako curuma tiko eso na dravuisiga, so na dredre, so na mosi. Au sa vakarau tiko meu sotavi ira. Mera tagici au, au na sotavi ira vakaidina. Na tagi nei Ana ya, qai rogoca vakavinaka na Kalou. Tukuna o koya, ke o ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni vada. E solia vua e dua na nomuni vada e dua ga na gone tagane. Sucu kina o Samuela. Sega wale ga ni threefold anointing. Sega wale ga ni ra sega ni yaco mai na kai Filisitia ena boda ni Isireli. Koya e lumuta na imatai ni tui, lumuta tale ga na ikarua ni tui. Saula, Samuela, o Tevita. Qai release-taka o koya na ilumu vei Tevita. Sa lumuta o koya e dua na tamata me sega ni dua e vakadavea rawa na nona dra, me vakadave dra ga. Dua na tamata se cauravou sa basu gusu ni bea, basuka na laione, vaqiqica na Koliaci. Ni gauna e dau rogoca kina na tagi na Kalou, sa duatani sara ga na kena isau. Veika lelevu ena cakava na nomu bula na Kalou. Na lotu kece, eda dodonu meda dau tagica na Kalou. Meda dau tagica na Turaga. Tagici koya baleta ena loma ni bai. E vakataka ga na tama kei na gone, se na tina kei na gone. Mera sa dau cikeva toka eso na ka na luveda. Sa sega ni soli. Oti ya me qai rai yani ni sa qera na wai ni matana. O na vakatulewa biuta tu ya, e cancel vakadua. Cava luvequ? Io, au sa na cakava. Ni o raica ga na drodro ni wai ni mata. E ka bibi vua na Kalou na qera ni wai ni mata. Veika lelevu ena dau cakava na Kalou na gauna eda dau tagici koya kina. E dua na ka na totoka ni vosa ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Eda rogoca tiko na siga levu, na gauna sa maca kina na saqa me drau na veitinani o Eka vata kei Isimeli. Sega na vunikau, sega na vatu me rau bau vakaruru na iyaloyalo ni vatu se na iyaloyalo ni vunikau. Ena vanua dravuisiga oqo mai Perisepa, sa lai duri tu ga o Eka. Na rurugu ga na iyaloyalo i Eka. Davo toka kina na luvena o Isimeli. Rai o Eka ni sa voleka ni mate. Qai vuki o koya na nona tagi, qai kaya o koya vua na Kalou, au sega ni via raica na mate ni gone qo. Na qeqera ni wai ni mata i Eka. Kaya na Kalou vei koya, na cava sa manati iko? What's the matter with you? What is your problem? Tukuna o koya, roqoti Isimeli, roqoti Isimeli. Na gauna e roqoti Isimeli kina, na iVola Tabu vakaviti, qai vakamatamatuataki koya na Kalou. Qai raica ni sa kacabote mai e dua na tobu wai. And the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Tagicaka tiko ga o Eka e dua ga na saqa maca. Na gauna e drodro kina na wai ni mata i Eka, qai vakarautaka na Kalou e dua na milioni na saqa. Dua sara ga na tobu wai. Na ka e dau cakava na Kalou ena gauna ni tagi. O, au rogoca tiko na italanoa ni sa lai gone yalewa ko Radilevuka na luvena na turaga na Ratu. A sega ni dua tale tu na gone. Qai ra lako na qase ni lotu i Verata. Ra qai lai tagica na Kalou ena vale ni nei talatala mai Lakeba, ko tiko Ulunivanua. Kunekune na marama na Radi Verata. Ko sucu kina o Ratu Ilisoni. Na gauna ya sisili tu o Ratu vata kei na nona qio i wai. A kara e qalo ena mata ni vanua. A voka tiko na vanua. Sa mamada na Radi Verata. A sa cava? A turaga, rau sa via ceni sara vata kei na noqu qio. Koya kaya na Ratu Ilisoni qio ni baravi. Ra voka, ni sa voka tiko na vanua. E sega ni vakacava na yaca, a sotavi na bula ena gauna ni tagi. Se rogoci tiko ga na tagi ya. Au vakasamataka na noqu itukutuku ni noqu koro. Ratou voce toka le vitu na qase i Viwa. Ratou lai Bible study mai vei John Hunt. Lesu mai. Lako ena buto na bogi. Baleta ni sa lako tu na veikanikani. Buto ni mataka lailai, ratou sa lesu tale mai. E lako dua na dausiga levu, sega na taunautha. E lako tu ga na bure Kalou na koro. Dua na vanua ratou sa sokalou toka kina na lewe vitu vua na Kalou dina. Ratou sa lelevu. A lako na nodra meketa, na nodra tevoro. Sega ni dua na uca. Ratou lesu mai, ratou na lewe vitu. Dou masuta mada nomu Kalou, nomudou Kalou. Ko rawa ni solia na uca. Se ratou masu tu ga, ratou tagica tu ga na Kalou oqo. Sa qera na uca. O ratou ga na bete ni bure Kalou, eratou cici, ratou lai vakama na nodratou bure Kalou. Tukuna eratou sa lotu kece ga i ke. Baleta o koya e rawa ni rogoca na noda tagi. Nononi vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, gauna cava mada na iotioti ni nomu tagi? So e tagi tu vaka na crocodile. Crocodile ni tagi tiko, koya e via katia tiko na yavamu. Lai tagi yani tu na marama. Se tiko mai Navua. Levu na gauna dau talanoataki Navua. Baleta noqu training ground ya. Marama oqo na luvena qasenivuli. Qai vakawataka tale ga vua dua na qasenivuli. Italatala, masuka mada na watina na luvequ. E cava? Ni dou mateni mai qai dou wacarai keitou. Tuba kece keitou vakaveibuni. Donu, daru masu. Se qai vakarau tekivu na masu, a sa tarai au tale ga, talatala. Mo masu qo me mate sara ga na tamata qo, me mate. Kaya, vaqara tale dua na italatala. Baleta o Jisu ko mai mate ena vukuda. Daru qai masu tale vua me dua e mate. Koya e mai mate o koya me da bula. Sega ni rawa ni masulaka tale e dua na tamata me mate. So na vaka tiko beka na bogi daidai. Sa vaka tiko ga na nomu qaqa ni masu. Turaga, vakalidika mada ga vua dua na yaseyase na gauna e lako kina na iteitei. E? Oti a qau. Turaga, me kila dua ga na mate me vulica o koya ni o yau masuti kemuni tiko. Mate qo Turaga, ke ka me tauvi koya na stroke se me qalu. Praise the Lord. Praise the Lord vakacava ni o curse tiko? E sa veisautaka na Kalou na message ena bogi nikua. Kena ibalebale, nikua tale ga ena rogoca kina na nomu tagi na Kalou. Sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola. Na ivola ya, koya ga e masuta nona Kalou se dua tale na tamata, sega na tui, o Taraiasi, koya me biu na qara leone. Tukuni tiko na iVola Tabu, sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola. Sa qai dolava tu na katubaleka, qai tagica na nona Kalou. Cici yani o ratou na saga me mate o Taniela. Kemuni na tui, qo na lawa ya. Taniela sara e musuka. Kemuni na sega ni veisautaka, baleta na lewe ni vanua oqo ni sa tuki kina na nomuni mama. Kemuni mada ga na sega ni veisautaka. Sa qai kila na tui, isa, na lawa baqi ra lai saga me bulia, na mate kina o Taniela. Vesu mai o Taniela, qai kolotaki sobu ena loma ni qara ni laione. Se lutu tu ga o Taniela, sa liu na agilosi, lokataka kece na galegaledra na laione. Ra via kana sara tu ga na laione me qai vadukuya na gusu ni qara, ira sa redi me ra ciqoma na tamata me ra kana kina. Na siga nodra ra redi tu, sa loka na galegaledra. Lutu yani o Taniela, tau na boto ni qara, sa ra qai lai rubuti Taniela tu na laione. Mai na bogi, cici yani na mataka caucau, na tui sa lolo koya na bogi ya, sa tagi tale ga. Mataka lailai sa cici tagitagi mai i Taniela, nona tamata na Kalou bula. Rawa beka vua na Kalou, ko sa dau qarava tiko ga, me vakabulai iko mai na gusu ni laione. Daniel, servant of the Most High God, can your God, whom you serve continually, save you from the mouth of the lion? Tukuna mai o Taniela, long live the king. Ni bula na tui, noqu Kalou e raica, sega ni dua noqu cala e matana. Sega tale ga ni dua noqu cala ena matamuni na tui. Ka kaukauwa na tagica na Kalou. Au kaya tiko nikua, na dredre, na dravuisiga, na veicalati ni bula o sa lako curuma tiko, tagica mada na nomu Kalou. Kalou e veibiuta e yaloqu, au sa yaco tiko yani vei iko. God start to move in your heart right now. It's same moment. He start to move. Sega ni o lako mai nikua baleta na veivakalotutaki. Sega tale ga ni o lako mai nikua ni dua e sureti iko. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Baleta na message qo kau sa dau kaya tiko, this is not the message of this program. This is the message of the season you are going through. You're going through battles of life. You're going through hard times. Tukuna vaqo na iVola Tabu, me qai tagi na vukavuka. Ke o ni sa vinakata mo ni vosavosa, na lawa vakaiVola Tabu, tabu ni dua e volekata na vukavuka. Ni sa dua e volekata na vukavuka, na vukavuka me dua tiko ga na nodra qaqa ni sere na vukavuka. Tawa savasava. Unclean. Ra qai rogoca na tisaipeli, ira na udolu ra muri tu. Tawa savasava, serevu taucoko. Tagi tu mai na vukavuka. Sa ra droya. Dua sa vakadodonu tu ga yani. Tawa savasava, se vakadodonu tu ga yani. Jisu. Kila ni o sa tagi vua na Kalou oqo. Rawa ni ra dro kece na tamata. Ra dro kece na wekamu. Ra dro na nomu lewe ni lotu, nomu lewe ni vanua, Na Kalou oqo ena vakadodonutaki iko ya. Sa lai lomaleqa tale na vukavuka. Sa cuva ga e vei Jisu qai kaya o koya, ke o ni vinakata, baleta e tabu mada ga na tara. Ke o ni vinakata mo ni vakasavasavataki au, ni vakasavasavataki au. Na tagi ni vukavuka ya qai kaya vaqo o Jisu, au sa vinakata mo savasava. Qai dodoka na ligana. Vuka vakasauri na vukavuka, na dredre, na dravuisiga, na veicalati ni ka o lako curuma tiko. Tagica na nomu Kalou. Tagica na nomu Kalou. Koya e dua na Kalou dau kauwai. Dua na Kalou dau yavalati ni gauna eda tagi koya kina. Lako yani o Jisu i Saitoni. Saitoni qo na kai matanitu tani. Ka tagi mai dua na marama. Isa, ni vakamula na luvequ yalewa. Tukuna o Jisu, sega ni rawa ni soli na kedra madrai na gone ki vei ira na koli. Ira na gone ya na Isireli, na Jiu. Koli ira na kai matanitu tani. Qai tagi na marama qo, qai kaya o koya, e dina, e dina Turaga. Sega ni rawa ni soli na kedra madrai na gone, kedra na koli. Ia na koli rawa ni dramica na meme ni kakana. E lutu mai. Kila o Jisu, sa gagadre dina sara ga na marama qo. Na raica na wai ni matana, qai kaya o koya, na luvemu sa bula. Qai lako yani na marama ya. Sa bula tu na luvena gone yalewa. Baleta ni kai matanitu tani, sega ni oka me nona Kalou na Kalou qo ko Jisu. Baleta wale ga na drodro ni wai ni mata. Tukuna tiko na Kalou, ni o tagi mai, o yau au na rogo yani. O yau niu qai lako ga 10 na kaloko sa off noqu talevoni. Mataka lailai meu on vaqo, ni 40 na message sa riba mai. So sara message tu mai, sa vaka ra yalo kaukaua tu mai. Au qiriqiri tiko yani, sogo tiko nomu talevoni. O ratou meu kaya qo sega ni talevoni matavuvale. Io, kila ni sa rarawa dina, baleta ra leqa tiko mai. Meu qai off taka tu noqu talevoni. Baleta meu rawa ni moce. Ke sega, koya ka tukuna na turaga ni Gau ya, nona masu mai Lautoka. Turaga, sa kalougata ni o ni sa tokitaka e lomalagi nomuni valenivolavola. Ke tiko i vuravura o ni sa sosa. Au sa bau vakila na valenivolavola ni Kalou toka kina qo. Au sa bau sosa dina. So niu draiva tu vaqo ka kemuni, au sega ni masu yani, au draiva tiko. Sega rawa beka ni ni kele. Au kila sa leqa, au sa o ga vale, dua ga na miniti meu kele. Kele sara ga meu masu. Kila, e toso tale qo, so na serekali na lako mai vei au. Serekali ni dui vosavosa ko e bulia o Setani. Ka dua na ka totoka meda tagica na Kalou. Mataka lailai, meda dau sou, meda tagica na Kalou oqo. Kua ni vakadrodroa na wai ni matamu kei na so na ka e sega na betena. Kua ni vakadrodroa tu na wai ni matamu, so na ka ena kauta mai vei iko na vakaloloma. Tukuna tiko na iVola Tabu nikua, sa kalougata ira sa dau tagi. Oqo e dua na vunau mai na ulunivanua. E biuta kina na Kalou ya. Kalougata na tamata yalo savasava ni na raica na Kalou, tamata yalomalua ni na taukena vanua. Dua vei iratou na vunau mai na ulunivanua ya. Kalougata ira sa dau tagi ni ra na vakacegui. Dua na Kalou vinaka, na Kalou eda qarava tiko ena bogi ni siga edaidai. Marama ni Sunemi, dou tucake mada mai na worship team. Vakarau dou laga na sere ko ga au sa dau kila tiko ni na muria na talanoa oqo. Na gauna sa solia kina o koya na kakana vei Ilaisa, sega ni kila tiko o koya ni tamata ni Kalou o Ilaisa. Na nodrau vutuniyau vaka ni kece na tamata tavale ena mata ni nodrau katuba. A rau kana tale tu ga o Kesai vata kei Ilaisa. Dua na gauna rau qai lai kana ya sa yavala na yalo ni marama oqo. Tukuna o koya vei watina, ei, na tamata ni Kalou e pasi tiko oqo. I perceive that the mighty man of God passing by us continually. Let us make a room for him. An upper room, upper chamber. Dua na vale me toka i cake. Vakatarobica kina e va na ka. Dua na nona loga, dua na nona teveli, dua na nona idabedabe, dua na nona itutu ni cina. Na gauna kece e lako mai, me sa kakua ni mai kana wale ga. Dua tale ga na vanua me na vakacegu kina. Qai lako na Ilaisa na siga me kana. Sa tukuna na marama oqo, ni sa na sega ni na kana ga, kemuni ni sa na vakacegu. Sa vakacegu, curu i ke o Ilaisa qai yavala o lomalagi. Dua na ka meu na cakava vua na marama oqo. Tukuna vaqo o koya vei Keasi, meu parofisai beka me rau veikilai kei na tui. O rau sa veikilai kei na tui. Meu parofisai beka me vutuniyau. Levu gona na iyau oqo, veivakani tiko kina o koya. Tukuna o Ilaisa, tukuna o Keasi, dua ga na ka, o koya sega tiko ni vakaluveni. Sa qase o koya vata kei watina. Kacivi koya mai. Tukuna vaqo ko Ilaisa vei koya, na gauna vata oqo na yabaki mai oqo, sa na roqota kina e dua na luvemu. Me yabaki tarava sucu na gone tagane. Tubu tiko, sa via cauravou cake toka mai. Lako o koya na gauna ni tatamusuki. Ia, ia, kua ni leqataka. E dua ga na kalu ya. Au masulaka dua na gone, noqu lako ga i Vanua Levu. Qai dua na ka qai gadreva o koya. Qai release-taka vua dua na prophetic message. Au se keirau masu tu vaqo, o koya se praise tu. Amen. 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 Au tu qai release-taka dua na vosa ni blessing. Qai kina ga sa vaqo o koya. Voleka niu rai o yau. Ia, ya na nona gaunisala ni vakavinavinakataka na Kalou. Rawa ni o kalu, rawa ni o kaila. Me rogo ga e dua na ka. Ia meda na tagi. Cauravou oqo gauna ni harvest. Rau lako kei tamana. Lesu mai. Sa luvutu mai na nona qavokavoka. Kauti koya, tukuna tamana, kauti koya vei tinana, matai, kua ni vakaosooso, na tatamusuki e lako tiko. E tenai koya toka tinana na mataka lailai, lai yacova na bogi. Cavuka na icegu. Qai cicivaka o koya. Qai lai vakadavora ena dela ni loga nei Ilaisa. Sogota na katuba. Cici sobu o koya. Tukuna o koya vua na nona cauravou. Cici, lai kaya vua na watiqu me solia mai e dua na manumanu. Nona yasa se ose. Daru lako kina vua na tamata ni Kalou. Kaya vaqo o watina, cava drau lako kina mo drau lai raica na tamata ni Kalou? Sega ni vula vou, sega tale ga ni Siga Tabu. Qai tukuna o koya, e vinaka, it is well. Sega ni tukuna o koya ni sa mate. Qai cici yaco vua na tamata ni Kalou, qai lako o koya lai tara na yava i Ilaisa. Qai lako mai o Keasi me dreti koya, ni tabu na tara na yava ni parofita. Tukuna vaqo o Ilaisa, kua ni o vakasaqai koya. Dua na ka e yaco vua, a vunia vei au na Kalou. So na gauna, so na ka e yaco vei keda, sa na sega tale ni dua ena kila, o na italatala, se o qase levu, se o father, se o liuliu ni yavusa, se liuliu ni vanua. Sa na kila duadua ga na Kalou. A sega ni tukuna vei au na Kalou. Sa qai tagi na marama oqo, sega li ni o ni a parofisai vei au? Na luvequ ko ni a parofisaitaka sa mate. Qai cici. A taro mai, tukuna vaqo o Ilaisa vua na cauravou, Keasi, tarogi koya, vakacava na watina, na luvena, na nona matavuvale? Tukuna o koya, vinaka. It is well. Yaco mada ga i kea. Dou lako na sere worship team. It will be well. Qai lai buli kina na sere. Loma i Jisu sa dau voliti au. Vakarorogo vua, se dravudravua vutuniyau ki vua. Qai cegu, kena tale cegu tu, kena vavalagi, it is well. Tagica na Kalou. Dravuisiga ni bula. Na dredre o lako curuma. Veicalati ni ka yaco. Tagica mada na nomu Kalou. Ena sotavi iko vakaidina. Draki cava ni bula. Kalou e dau dreti koya na tagi. Se vutuniyau. Ki vua. Sega tale ni dua na vanua. Jisu Turaga. It is well. It is well. Cavuta na marama ya. Vakacava na luvemu? It is well. E sa cavuka tiko na icegu. My soul, it is well, it is well with my soul. Tukuna o Ilaisa, dua na ka a curuma o koya. Ia sega ni tukuna vei au na Kalou. Kaya o koya vei Keasai, cicivaka na noqu ititoko. Lai vakadavora vua na gone. Ke dua drau sota e loma ni gaunisala, kua ni veikidavaki vua. Titoko e tukuna tiko na authority mai vua na Kalou. Cici o Keasai lai vakadavora. Tukuna vaqo na marama ni Sunemi vei Ilaisa, me vaka sa bula na Kalou, au na sega ni biuta na vanua oqo ke sega ni ni lako vata kei au. E lako yani o Ilaisa qai lai davo ena dela ni gone oqo. Gusuna me donumaka na gusuna, na matana me donumaka na matana. Qai suru mai vakavitu na gone oqo. Au se bera vakadua ni donumaka me dua na tamata me vitu, me taratara vei nona suru me vakavitu ena dua ga na gauna. Na gone mate oqo qai suru mai vakavitu, na vitu na naba ni Kalou, the completion of God. Se via kaya o koya, e baleta ga na nomu tagi, au solia vei iko na noqu taucoko meu vakabula tale na luvemu. Qai lai vakawilika na italanoa ya. Sega ni cava ga i kea, e toso tu ga na veivakalougatataki ni Kalou vua na marama ni Sunemi qo. Veidredre o lako curuma, dravuisiga ni bula, veika kece e veicalati. Mate beka sa kaya tiko na vuniwai, sega ni rawa. Na taga sa lala tiko. Dua na demand levu e tiko me saumi beka dua na sausaumi. Se o tiko beka mai valagi, sa tukuni vei iko mo sa deport-taki mai. Se o saga na nomu pepa, qai reject. Tagica mada na Kalou. Koya e solia mai vei au na message qo, baleta na ka o lako curuma tiko. Au sega ni kila na ka o lako curuma. E lailai na nomu kilai iko vakataki iko, e levu na nona kilai iko na Kalou. O koya e tiko ga i Naloto, tiko tale ga mai Amerika, Igiladi, Ositerelia, ceva ni Pasifika, tiko tale ga o koya mai na Tokaleloma, e vale cava i Viti, na Vualiku, e Sasavara, se na Central East Division, o tiko kina. Na Kalou e tiko qori e yasamu. E au na isulu tokara. Dredre cava o lako curuma, na veicalati, dravuisiga. Tagica mada na Kalou. Tukuna mai qo na iVola Tabu. And Moses cried out to the Lord. Qai tagica o koya na Kalou. Turaga, era sa voleka me ra vakaviriki au ena vatu. Tukuna o ira vei Mosese, na cava o kauti keimami mai kina i ke? Me keimami mate, mate o ira na luvei keimami, neimami manumanu. Sa sega na wai me ra gunuva. Sa qai tagica gona na Kalou o Mosese. Au kaya vei keda e vica na ikalawa qai biuta mai na Kalou vakaituvatuva ni ka ena cakava na gauna e tagi kina o Mosese. Matai, tukuna vaqo na iVola Tabu. Qai kaya na Kalou vei Mosese, "I will stand before you there on the rock." Mosese, au na tu cake vata kei iko ena dela ni vatu. But the rock from Horeb. Rau sa tiko ya i na dua na vanua o Masa. Qai tukuna na Kalou, o yau na tu cake tiko ga ena ulu ni vatu ga mai Orepi. Orepi signifies the commandments of the Lord. Se via kaya na Kalou, au na tu cake, ia na dela ga ni vatu qo na vosa ni Kalou. Au na tu cake vata kei iko. Matai ya, I will stand before you there on the rock. Se via kaya o Mosese, sa gadrevi tiko na wai. Kaya na Kalou me lai tu cake tu ena dela ni vatu. Kena ikarua, qai tukuna vaqo o koya, in the rock of Horeb. Kena ikatolu, you shall strike the rock. Iko mo mokuta na vatu. Kena ikava, and their water will come. out of it. Ni na mokuta na vatu. Na ka kece e bulia na Kalou, na ka mamaca duadua na vatu. Sega ni dua na wai e tiko kina. Na ka kece e bulia na Kalou, e tikitiki ni nodra bula na vatu. Na, vosoti au, na wai. Na vatu duadua ga. Sega kina na wai. Na gauna era sa tu kina na vanua ya, qai digitaka na Kalou na ka mamaca duadua me saravi kina. Na ka e digitaka kina na Kalou sa kaya tiko vei keda, ni a tagi vua na Kalou o Mosese. Na noda itukutuku tiko nikua, na dravuisiga cava o lako curuma, na veicalati ni bula, na kena dredre, tagica mada na Kalou. Na sotavi iko vakaidina. Tukuna vaqo na Kalou, ni o sa raici au, ni o sa toka ena dela ni vatu mai Orepi, qo mokuta na vatu. Na gauna e caliti kina na ititoko ena ka mamaca qo, qai tasova mai na wai. Vola na daunisame, kaya vaqo na daunisame, he turned the rock into a pool of water. E vatu mamaca tu ga. Ni gauna sa tagi kina o Mosese, qai vukica o koya na mamaca ya me pool. Qai tasova mai kina na wai. Ra gunu na Isireli, milioni. Gunu nodra manumanu. Gunu tale ga na vanua dravuisiga. Davo i kea e dua na uciwai. Ni o tagica na Kalou, koya na sotavi iko vakaidina. It is the right time for you to cry out to the Lord. Tukuna vua na nomu leqa. Na ka ka cakava o Taniela. Tagica na Kalou, lokataki kina na galegale ni laione. Me vaka cakava o ya na tagica na Kalou. Dua na kato ni gone sa bui ni gone, advancing age. Qai bulia kina na Kalou e dua na gone tagane. Kauta mai na breakthrough Isireli. Dua na ka kaukauwa na tagi. Tagica mada na Kalou ena bogi edaidai. Sega ni dua ena lako calata na bogi nikua. Na Kalou e kilai iko cake vakavinaka. Ka lailai na nomu kilai iko vakataki iko. Keda kece, eda dau curuma na veidraki duidui. Sega ni dua e vakuwai kina. Se o billionaire, se o vaka PhD, se o tamata rogo vakalotu, vakavanua, vakamatanitu, se o tu na itutu cecere, ni tu tiko na yavamu i vuravura, o na lako curuma tiko na dredre. It's part of your journey. Life is a journey. And there is a journey map. Na dredre e tiki ni nomu ilakolako. Baleta ga o koya mai vuravura. Qo na vuravura. O na sotava kina na dredre. Lotu se sega ni lotu. Lotu vakavinaka se lotu vakaca. Masu se sega ni masu. Na dredre e tiki ni noda ilakolako. Ia au via tukuna vei iko dua na good news. Na Kalou oqo e dau saravi ga ena loma ni bai ni dredre. Na vanua sa tau cava kina na tamata, qai dau tekivu kina na Kalou. Veika e dredre vei keda e rawarawa sara vua. Tukuna o Mosese, and Moses cried out to the Lord. They are about to stoning me. What shall I do for them? Tukuna na Kalou, behold, I will stand with you there on the rock, and you will strike the rock. Na gauna au qai tovolea, au vuli ena koronivuli parofita. Keimami vakavulici na veitalanoa kece me keimami sarava kina e dua na iyaloyalo. Na gauna o sarava tiko kina na iyaloyalo, o na qai raica ni na bubble cake mai na loma ni sarasara ya e dua na prophetic message. Qai grab-taka, qai release-taka na prophetic message. Ko cakava o Ilaisa vua na marama ni Sunemi. Ena gauna vata oqo, ena yabaki mai oqo, o na roqota kina e dua na luvemu tagane. That's a prophetic message. Au sarasara tiko na yakavi nikua, sa tekivu tiko na lotu. Au qai sarava ni sa kaba cake o Mosese. Vakasoso mada vua na Kalou. Au wilika vei keda e dua na tikina ni Vola Tabu. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi ena yakavi ni siga edaidai. Vaqo na Kalou vei Mosese. Au na tukuna vaqo ko koya. Also take in your hand your rod with which you strike the river. Kauta vata tiko kei iko na ititoko ko a mokuta kina na uciwai. Uciwai mai Ijipita qo. Na gauna qai lau kina na ititoko na uciwai ya, dra na uciwai, gunuva kece mai na ititoko qo na wai e tiko i kea. Uciwai na Nile River. Koya e mokuta o Mosese, vuki yani me dra, dra tu yani na wai ya, kauta kece mai o koya na wai drano. Era qai gunu kina na Isireli. O ira qai lako tu na vanua dravuisiga ya. Sa lako vata tu kei ira e dua na uciwai. Koya na uciwai na vanua dravuisiga. Raica tu ga o Mosese na ititoko, sega ni kila o koya na Kalou sa biuta tiko i loma ya na uciwai. Dua na ka drau na lesu vata ena bogi nikua, me rawa ni vakananuma kina na yavusa qo Rokotakala, na ka release-taka vei iko na Kalou mo drau lako vata ena bogi edaidai. You shall take with you. Nikua, na gauna sa lai yaco kina i kea, sa na nodrau veiwekani na ititoko vata kei na vatu sa veicalati sara. Dodonu me lau ga na ititoko, kamusu na ititoko, baleta e sotava na vatu. Qai tukuna o koya, na ititoko ga ko a mokuta kina na uciwai. So na ka sa cakava oti vei iko na Kalou, sa maroroya tiko o koya me lai sotavi iko tale na nomu veimataka. Ena yacana kina o koya o Jiova Sama, koya sa tiko oti mai kina. Qai kacabote na wai qo. Totoka na ivavadewa e tukuna na daunisame, he turned the rock into a pool of water. Kalou qase me ra veisau, koya sa kau wai oti mai na loma ni vatu. Koya sa bulia oti na gone na kete i Ana ni sa buni gone, kete i Ilisapeci na kete i Sera. Koya sa vakalutuma oti na mana me ra kana kina na milioni. Ra raica tu ga ni sa vuka dua na qele ni toa, yali na o. Qai ra kicacala sa vuci mai na toa ena loma ni o, saqa, buta sa lutu tale mai. Na Kalou ya. 40 na yabaki. Sega na vakasaqa, sega na vakawaqabuka. Era kana tiko ga mai na mana. Tubu na tamata, tubu na ivava, tubu tale ga na isulu. Dua tiko ga na isulu. Sega vakadua ni madra rawa. A ka vou tiko ga ena veisiga taucoko. Baleta ra lako vata tiko the Creator, the God of miracles, the God of signs and wonders. Qai kacabote na wai qo. Ra gunu kina na Isireli. Na wai ya, na miracle ya, se mana vinaka sara tu ga. He's never changed. Yesterday, now, and forevermore. Ka ga mo cakava. O Mosese e rawa ni kaya vua na Kalou, a? Na ititoko me rau sota vata kei na vatu, me qai lako mai na wai. Au sa sega ni vakabauta rawa ya. Me dua na ititoko me mokuta na vatu me qai kacabote mai na wai. Sega. Na gauna qai vosa tiko kina na Kalou, Mosese sega ni via kila na vatu se na ititoko se na cava na lakota mai na wai. Kila ga o koya ni vosa tiko na Kalou. Tukuna tiko o Jope ya, 42, na tikina e 2, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova na ka ko ni sa nanuma. Kaya o Esekaia na gauna sa tukuni kina ni sa na mate, qai kaya vaqo o koya vua na Kalou, tukuna o koya, na cava tale meu qai kaya? Ni sa lewa ga o koya, ena vakayacora tale ga o koya. Ni sa lewa o koya me solia mai na wai na vatu, koya ga ena vakayacora. Koya ga qai vukica na vatu ya me dua na pool. Koya na veisautaka na draki o lako curuma tiko na bogi nikua. Mo kauta lesu i ke na iwali ni nomu karamaca. Ena oti vakadua na nomu karamaca, ena vakarautaka tale tu o koya na wai me sotava na nomu veikaramaca taucoko. Me rawa ni o kaya, na gauna ni dredre, na gauna ni dravuisiga, na gauna ni veicalati, tagica na Kalou. Koya na sotavi iko vakaidina. Na luvequ e tiko qo, Onesiforo. Koya a paralasi ni se ka lailai. Cicivaki mai Navua, Suva na ambulance. Ratou vakadikevi koya, ratou na vuniwai levu, dua na kai Nigeria. E tukuna o koya vei au, na luvemu qo, io. Vosota. Keitou sa tukuna vei iko, o koya sa vinaka ga me mate. Ke bula, sa na susuga tu e dua na paralasi. Sa ni loga nei luvequ sa tekiduru kina. Au qai kaya vua na Kalou, Turaga, au se cauravou, au sa qaravi kemuni. Ra lako na cauravou, na gone yalewa, na veilasa vakavuravura, au sa qaravi kemuni tu ga. Na ka au qaravi kemuni kina, Jemesa 1:17, au kaya vua na Kalou, na veika vinaka kece ga ena taka mai cake vua na Tama ni rarama. Au sega ni gadrevi kemuni, au sega ni qaravi kemuni me baleta tale e dua na ka, na vinaka ga. E tabu ni o ni solia mai noqu vale e dua na paralasi. Au sega ni ciqoma, au na sega tale ga ni na ciqoma. Vakabula na luvequ. Se ra wanono tu ga na vuniwai, sa tu cake na luvequ. Au cavuraka kece na misini e cocoba tu vua. Sa keveti koya mai tuba. Au a tagica na Kalou ena yasa ni loga ya. Tu cake na luvequ. Au sa vakawati, sa tolu tale tiko na luvena. Kila ni lasu na tevoro, e lasu na vuniwai, e lasu na tamata. O lasu o iko, au lasu o yau. E dina duadua ga na Kalou. Au tiko nikua, sega ni tiko nikua because of All Nations Christian Fellowship. Ko yau dau tukuni vaqo na terms vakaparofita, the prophet lead, the one who has been called to be God's spokesman. Au mai domo ga ni Kalou nikua vei iko vata kei au. Ni o na tagica na Kalou nikua ena gauna ni nomu dredre, koya na sotavi iko vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga. O sa cava i ke ni tekivu na Kalou. Au boletaki kemuni baleta ni o ni Kalou dina. E lailai na leqa, o ni ka levu na Kalou. Ni vakaraitaki kemuni vei ira, vei ira sa tekivu me ra tagici kemuni edaidai. Tukuna vei ira Turaga na ka o ni a kaya vei Jeremaia. Dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika levu e dredre me kilai, dou sega tu ni kila. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi nikua. Ni rokovi na Kalou vei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami na tukuni yalotaka ni se bera vakadua ni veisau na mana kei na kaukauwa ni yacamuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Vinaka vakalevu Turaga, na cegu na uca. Vinaka vakalevu na nomuni tokoni kemuni ga vakataki kemuni. Ni sega ni tokoni ra tabacakacaka, ni tokoni kemuni ga kei na nomuni vosa. O ni na rokovi Turaga. Ni na cecere. There's no other God, no other God like you, Father. You are the true God, the God of blessings. You are the source of our total supply. You are our everything, Father. Vinaka vakalevu. Sega ni dua na lesu tale lala na bogi edaidai. Because of you, Father. You are our everything. Laga dua na sere worship team. Dua ga na miniti. Au na veisureti kina na bogi edaidai. Au kila na Kalou sa vosa tu vei iko. Our worship team. Ni gauna au vunau tu kina, au tukuna tiko na Same. Au tukuna tiko na marama qo Ana. O Ilaisa. Au vunau tiko, vakatokai tiko the Logos, the written words. Ni gauna au vunau tiko yani kina, dua tale sa vunau tiko vei iko. A vakatokai the Rhema. Rhema kena ibalebale qo, a specific word given to a specific person under a specific circumstances. Na nona kauta mai na message nikua, qai vosa tale tiko vei iko o koya. Kena ibalebale tukuna o koya, au kila na draki ko curuma tiko. Au release-taka na message qo because a specific circumstances you going through. Ni laga na sere qoka, ko ni raici koya ko tu e yasamu. Kila, ni o na madua, o na sega ni o raica na kaukauwa ni Kalou. Kaya vaqo o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu Karisito, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Ni laga ga na sere oqo, lako vata mai kina na nomu icolacola, lako vata mai kina na nomu draki. Cicivaka mai vua na Kalou. Kalou na mai veisautaka na draki o curuma, me vaka e cakava vua na marama ni Sunemi, me vaka e cakava vei Ana, cakava vei Taniela, vua na vukavuka, ena cakava tale ga vei iko na bogi edaidai. Laga na sere worship team. Lailai kece ga na leqa. Lailai kece ga na leqa. Cecere ga o Jisu. Cecere ga o Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Nomu icolacola kece. Keda kece na tamata ivalavala ca. Keda kece vei Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka Turaga. E lailai kece ga na leqa. E lasu, e lasu na tevoro. E lasu na leqa. Cecere ga ko Jisu. Nomu icolacola. Nomu icolacola kece. Kauta kece ga vua. Kauta kece. Tou sa raica na iserau ni Kalou. Sa tekivu me vakaio na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Sega ni dua ena lesu tale lala. Tagi mai, au na rogo yani. Au na vakatakila vei iko na veika levu e dredre me kilai. Iko nanuma ni dredre, Kalou na vakatakilai koya. Vinaka vakalevu Jisu. O, Kalou sa rogoca na nomu tagi. Tukuna o koya vei Konilio, na Kalou sa rogoca oti tu na nomu tagi. E sa vakananuma na nomu veika ni loloma. Kalou ena vakaraitaki koya vakaidina vei iko. Se bera vakadua ni dua na dredre e sega ni walia rawa na Kalou. Dau tekivu na vanua eda sa dau cava kina. Dau vakaraitaki koya ga ni Kalou e tiko dina ga vua na iwali ni leqa dina. Wali ni leqa kece o vakasaga e sega ni ka dina. E ka dina na Kalou. Vinaka vakalevu na bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomu sa yaco rawa mai. Na Kalou sa na sotavi iko ena bogi nikua. Daru na masu ni vakatutusa baleta ni daru tamata ivalavala ca. O iko vata kei au, daru tamata ivalavala ca. Na ivalavala ca e vakayali keda, e vakacavukataka noda veiwekani vata kei na Kalou. Na ivalavala ca e kauta ga mai na mate. Roma 6:23, isau ni valavala ca na mate. Ia na Kalou ena vakabulai iko, vakalougatataki iko, dolava na katuba, sotava na matavuvale, sotava na nodra bula na nomu kawa. De o kaya tiko beka ni ko isa talatala na luvequ sa tekivu tara na drugs. Na yalo i luvemu e nona na Kalou. Iko nomu itavi ga mo tagica na Kalou. Isa talatala, o yau sa sega sara tu ga ni kila na cava meu cakava. Au sa tu qo e dua na ilesu ni sala. Au sa sega sara ga ni kila. Tukuna o Josafati vei vua na Kalou, we don't know what to do. We have no might to fight these great multitudes, but our eyes are upon you. Tukuna na Kalou, the battle is not yours. Just position yourselves. You'll see the salvations of the Lord. Sega ni dua e vakuai ena nona veisotavi na Kalou ena bogi nikua. Kalou ena sotavi kece taucoko. Kua ni o yalolailai. Tukuna vaqo ko ira na lewe vuqa ko ra kaya vei Patimeo, galu mataboko. Na gauna e kaci kina o Jisu, ka tukuna vaqo ko ira, vakacegu. Sa kacivi iko o koya. Vakacegu. Nona kacivi iko na Kalou na bogi edaidai, koya na sotavi iko vakaidina. Koya sega ni dau kaci vakaveitalia. You are somebody special. Kalou sa vakaduataka na uca. Because you are somebody special. Vakamurimuri au ena dua na masu lekaleka mai na vu ni yalomu. Daru na vakatutusa. Baleta o kaya talatala, au vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga mai na tebe ni gusu. Kaya na Turaga na Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu, ni a tucake tale mai na mate o Jisu na vakabulai. Me masu mai na vu ni yalomu na vakatutusa daru na cakava ena bogi nikua. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa gadreva dina na vinaka. Sega vei au na kaukauwa, noqu Kalou. Au sa lako mai kina vei kemuni. kei na noqu icolacola, kei na ivalu au valuta tiko. Mo ni mai valuta na noqu Kalou. Au sa kerea Turaga na nomu veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa meu sa na muria na we ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, na nomuni lewa Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa marau. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Sa sotavi na noqu gagadre. Sa valuti na noqu ivalu. Ena yaca i Jisu Karisito, na noqu Tui, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. O ni a kaya ira kece era lako mai vei au, o na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua Turaga era sa vakatamani vua e dua na Kalou, na dau ni veivakabulai. Era sa na bula kece na tauvimate. Mai na uludra kei na boto ni yavadra ni tara, noqu Kalou, ni vavinakataka na mona, na daliga, na mata, na bati, na gadro, na domo, na sucu, na ivi, na utu, na yate, na davuibuco, na kato ni gone. Veidrodroki ni dra, na veiviciko eso, na ilokiloki. Au sa vunauca na yalo ni stroke, biuta na tamata ni Kalou. Na marama oya Turaga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na mosi ni ulu, na veilecayaki ni yago, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na cancer, arthritis, leukemia, Turaga, na tubu ni dra, na veimate ni kuli, biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa raica na ligamu ni mana sa tarai ira edaidai. Ra sa bula, ra sa bula, ra sa bula na tauvimate. Mate cava ga, any spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. I rebuke you, I bind you in the mighty name of Jesus. Heal them, Jesus, with your healing power. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. O ira kece era colata mai na nodra icolacola, sa mai tau kece na matamuni. Era sa kauta lesu na nomuni vakacegu. O ira kece era valu tiko mai, sa mai soli vei kemuni mai nomuni na nodra ivalu. Era sa kauta lesu na nomuni qaqa na Kalou. Keimami yalataka Turaga na qaqa oqo, ena laveti duadua ga kina na yacamuni na Kalou. Au sa raica tiko ni sa takali na cancer. Au sa raica ni sa yali na cegu oca. Au sa raica tale ga ni sa yali na mate ni kuli, na mate ni batabata, na leqa ni vakasama. Sa lako tani vakadua na stroke. Au sa raica tiko na Kalou sa veivakabulai. Yavalata na yavamu ke sa sega ni yavala rawa tiko. Veitosoyaki kevaka o stroke tiko. Kalou sa vakabulai iko edaidai. Au sa raica tale ga ni sa vakavinakataka na matavuvale na Kalou. Sa vakavinakataka na veiwekani. Sa vakavinakataka tale ga na bula ni nomu qaravi Kalou. Sa via mai batabata tu ena dua na gauna. Kalou sa sotavi iko ena bogi daidai. Kemuni na cauravou, na gone yalewa, sa dau lomaleqataka tiko na nomu bula, na vanua sa lakova tiko qori sa vakila ni na basika kina na dredre. Tara tiko beka na drugs, na Kalou sa na vakavelavelataka vakadua na drugs ki na nomu bula. Sa via guguilaca tiko, na Kalou na vakacokotaka tale. God is a God of restoration. Ko na restore taka kece tale mai na veika sa yali ki na nomu bula. Vinaka vakalevu Turaga, ni ra sa sotavi taucoko na luvemuni. Keimami sa vakavinavinaka ni ni vakatara na bogi edaidai, mo ni saravi duadua ga kina na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula me ra idewadewa ni nomuni veivakalougatataki. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Veilaveti, vakabulai ira me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Kakua ni o veitosoyaki sara vakayawa, ra tiko qori ratou na evangelist team, tiko vei ratou dua na crusade form. Mo na vola na yacamu, vola na mate se na leqa o a lako cake mai kina, baleta na lai masulaki kece na tiki ni veva ya na bogi daidai. Vakarau tale meda na masu. Laveta cake na ligamu imatau. Kece taucoko. Na ligamu imatau, baleta o Jisu nona sa mate, koya lai tiko ga na liga imatau ni Tamana. Ni o masu ena iko, koya sa intercede kea, koya na ka vaqo vei Tamana, Tamaqu, kila na tagi ni gadreva tiko na luvemu ya mai, na luvemuni ya mai na Yalo, au sa mate oti kina. Ni rogoca na nona masu. Ya ko lave kina ligamu matau. Kerea vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Noveba. Ena cakava na Kalou. Ko ni kerea na ka o rawa ni rawata, kerea na ka e sega sara ga ni rawa. cavuta rawa. Tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Gauna tukuna vua, tukuna tale ga o koya, kerekere na soli. Cavuta sara, kua ni madua. Curuma tiko sa tekivu nikua me ra vakila na nomuni veisotavi na Kalou. Vakalougatataka tiko na nodra bula e dua. Ira na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ira na gonevuli, me ra pasitaka kece na nodra veitarogi ena veitarogi oqo. Sega wale ga ni veitarogi oqo, na veitarogi taucoko. Me ra lako na university, me ra vakoroi, me ra cakacaka vinaka, me ra kila na bogi edaidai sa tadola kina vei ira e dua na katuba ni nomuni veilaveti, veivakalougatataki na Kalou. Vakalougatataka na yavusa Rokotakala, gone turaga na Rokotakala, ira kece na turaga ni mataqali, ira na turaga ni veimatavuvale, o ira na marama, na isolisoli, na dra ni yavusa Rokotakala kei Nasaraviti, era tu qo kei na koro, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, me ra vakila na qaqa ni masu oqo, ni sega ni ka wale na nodra vakaio me mai rogo i ke na domomuni na Kalou. Ni a cakava na vale nei Opeti-Itomi, ni sogota na matanitu ena yavusa taucoko o Isireli, na matanitu o Isireli, qai vadrodroya ki na vale nei Opeti-Itomi, ni a vakaio ga me maroroya na kato ni Kalou. Nodra mai maroroi kei na nomuni vosa ena loma ni vica na siga, ena vakavatukana na veivakatorocaketaki, se bera ni basika vakadua ena loto, o ni na vakabasikataka. Au sa kacivi ira mai na tamata vutuniyau, ira na tamata rogo, na matanitu, me dodo mai na ligadra, me ra mai cakava na ka e gadreva na yavusa oqo, me vakarokorokotaki na yacamuni. Vakalougatataka tale ga na nodra bula na lako mai na veikorokoro, mai Sawa, Uliloli, Daviko, mai Naivuruvuru, ira na lako mai Kumi, ira na gole mai Ucunivanua, se na veivanua cava tale era lako mai kina, mai Dawasamu. Vinaka vakalevu ni ra na suka ena nomuni veivakalougatataki. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Vinaka vakalevu. Toso sara yani, kua ni lako ni bera ni volai na yacamu. Ni yalovinaka. Rua na ka e volai kina na yacamu. Matai, ni o wele iko keitou me keitou lai masulaki iko tiko mai. Baleta nomu masu nikua, dro na yalo velavela, koya e vakatotogani iko tiko, vakatauvimatetaki iko tiko. O koya lai yaco na vanua dravuisiga, lesu tale mai, raica koya nomu bula ni sa lala, tataviraki, kauta mai e vitu yacava vakalevu. Ra ga mai control taka nomu bula. Inaki ni kena volai ke o wele iko keitou me keitou masulaki iko tiko mai. Kena ikarua, e tiko na lesoni me na vakatuburi kina nomu bula vakayalo. Sega ni tubu ni bula vakayalo oqo na qase levu, sega, oqo e dua ga na post. Na level ni bula vakayalo e yacova, na vakatautaki kina na nona vakagogotataki sobu o Setani ki na nomu bula. E va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. The four level of intimacy with God. Koya o na tuberi kina, sega ni tuberi mo veisautaka nomu lotu. Me veisau ga na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Kemuni na lako mai Kasavu, vinaka vakalevu na lako mai. Se mai Vugalei, Namara, se i vei ga na vanua ni gole mai, sega beka ni cavuta nomu koro, vakalougatataki iko na Kalou. Ni suka sara yani me volai na yacamuni. Kemuni kece na gone vaka item. Qo na gauna mo ni qai musumusulaki kemuni kina. E? Ko ni leqataka na kamusu. Na lori sa bini tu qo. Me cicivaki iko nomu koro. Ni lako mai, ni mai meke, tou ni talitaka na gone. Na meke a qai ni tu, kemudou na evangelist. Dou raici ira mai. Na qai mai meke. Ratou na lagasere tiko na worship team. Volai tiko na yaca. Kemudou na dau ni veiqaravi ena nodatou koro. E dua na ka dou me via vakaraitaka. Vinaka vakalevu na yalo vinaka ni veiqaravi, vakalougatataki kemuni na Kalou.